Ajawui khamataiya paobing, Medical Superintendent Doctor Reisangmi Raikhan na District Hospital Ukhrul li Pneumococcal Conjugate Vaccine launch sāmihaira. UBC Youth Department wui project shimkhurna shimkhur 500li essential ot yaomihaira. Kamjong District li mimao khangakwui khangarān kala reikasang pongli ot mashoklākla leida lei jihaira. Leikhayā ngathor, ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. Achonthang thuikahai June tarik 2wui eina haophoklaga June tarik 4 vāshungda zimiksho kathum thang hi Kamjong District Coordination Committee wui advisor Kuira Ashang Kasarna thānda Kasom, Phungyar, Kamjong kala Sahamphung block li leida khalei headquarter bingli vāyangsangmihaira da hānga. Kamjong District Coordination Committee members bing china khu kathānabing, youth kala women organization wui kathānabing kala block level COVID-19 committee members bingli mimao khangakli kachot kachāng samphangda khalei maram kala district wui reikasang ot mangā maramli ngasang ngarumhaira da Kamjong District Coordination Committee wui press release akhana hānga. Sorkar kala yarui mi nganingbingna mimao ngasungda khalei apongli khuwui kathānabingna ningyāng makhaung kachungkha phongshokhaira da hānga. Khu ramli curfew kahai hi eina kharing kharakli sākaza tarākha leihaira. PMKAY eina NFSA wui vang kankhana otbingla target sākasā athishurda maungzangpaila leida leiya da hānga. Ngashi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ District Coordination Committee ꯅ media ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ district ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯗꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯍꯝꯐꯨꯡ sub division headquarter, Phungyar headquarter, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ headquarter, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯁꯣꯝ block headquarter ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ block headquarter ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sub division block headquarter ꯁꯤꯡꯁꯦ, block headquarter ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ infrastructure facility ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ district ꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ district ꯑꯗꯨꯒ block headquarter ꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ bank ꯑꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯇꯦ, function ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district headquarter ꯗ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ, ꯆꯦꯈꯥꯡ ꯑꯃ bank ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ambulance ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Ambulance ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ sub division block headquarter ꯃꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯩꯅꯥꯁꯦ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district headquarter ꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ mini secretariat ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ progress ꯏꯂꯩ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, neglect ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ present government ꯁꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ, ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district public ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ appeal ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ District Coordination Committee ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ visit ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ media ꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ District Coordination Committee ꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ all Kamjong district ꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ on behalf ꯇ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ district ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯤꯗ district ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ, ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ facility, infrastructure ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯄꯜꯂꯦ, doctor, nurse, ambulance, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ school ꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ health sector ꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ bank, ꯑꯗꯨꯒ SDO ꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ headquarter ꯁꯤꯡꯗ station ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯁꯣꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sub division ꯗ SDO ꯁꯦ, SDO ꯁꯤꯅ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤ SDO ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯁꯨ in charge ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ inconvenience ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ point ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ district ꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ present government ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ serious ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ District Coordination Committee ꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯟ ꯅꯨꯡꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ state ꯇ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ media ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Kamjongli Mini Secretariat kasem arui rāshungda makupsangla leida lei. Kala construction ot kateibingla ot mashoklākla zingkum khani kathum rāhaira da hānga. District Headquarter wui shongfala zakshilāk eina leida lei da hānga. Minister bing yaokharā atam mangli kashina khawui vang mang shongfa repair kasā mang eina vaida lei da makapen phongshok haira. Ukhrul District Forest Department na sponsor sālaga RKL executive bing COVID SOP chekchinglāk eina ngākta Rapheivakwui kha nganaibingli thingrong nao yaovāmihaira da hānga. Environment mathāmei tharmei khavai ningrin mataisangmi khavai eina ngasoda yaruili thingrong khalingwui kankhana theingasak khavai kasāna da hānga. RKL President Somipam Vashumna Ukhrul Times li kahāng athishurda ithumwui sāyur vāyur wanshivar hi mateosang khavaila khareili shanglāk eina leikasā thāda hanungshap khavai RKL na Forest Department li ngarumda ot mangā thaksang khami long akha ngasā khavai khangarān sāhaira da hānga. Climate change wui challenges hili sākharan ot ngarutkhuida RKL longphang saikorali khara ngahong kala ithumwui shanglāk kahaiya thingnā raha sāyur vāyurbing hi mathāmeida mayon khavai kala longphang president binglila khara ngahong mei kachui sākhareng hikathā hi mashok khavai chekchinglāk eina yangsangmi khavai chizumihaira da hānga. Achonthang June tarik 5li Kamjong District Forest Department eina Pungba Khullen Katamnao Long ngarumlaga Kamjong Mini Secretariat li World Environment Day mayon khangarum eina ngasoda thingrong khaling ranyela khuikā ngarumhaira. RO Kamjong District wui Kuira Worthe Molthaona program chili ngarumsangda ithum yarui kashap eina tangda arui arui challenging sālāk eina leida khalei world climate change hili ithum kashap eina tangda yangsang khavai yaruili ngakaohaira da hānghaira. Kamjong District li COVID mimao khangasungli ngachonmi khavai yaruina khangakao chitharan ningchaonao Kuira Ninglum Hongyona mingai rareo eina Kamjong District Hospital wui vangda laolāk eina lupā lakh 5 kakā 33 KV generator losangmihaira da hānga. Kuira Ninglum Hongyo hi Tangkhulnao khanuithot ngachaili IT sector li malinglāk eina zatda khalei akhana da hānga. Arui arui Bangalore li awui IT company shoda Tangkhulnao kachungkha awuili ot sāda lei da hānga. Aya June tarik 7li Ukhrul District Hospital li Medical Superintendent Dr. Reisangmi Raikhanna chief guest sāmida pneumococcal conjugate vaccine launch sāmihaira. Vaccine launch kasā hili Tangkhul Church wui kathāna TBCA Executive Secretary Reverend Dr. Mathotmi Vashana sokhami pomida kachāng 6 kakahai nao khanili vaccine chi kapmihaira. Vaccine chi matailāk eina pneumonia kazāt ngākkhavaiwui vangna da hānga. Arui hi khareili India wui state phangāli launch sākahaina. Vaccine wui aman private arishangli vākap akha lupā 2,200 katā arina. Kha arui arui Ukhrul District Hospital li khalem eina kapmida lei da hānga. Pneumococcal conjugate vaccine arui hi dose kathumshida kapki kachina. Dose khare chi kapharā zimikshowui eina hapta 6 alungli kapki kachina. Kakhane dose china hapta 14wui alungli kapra, kala kakathuma dose china kachāng 9li kapki kachina da hānga. Say, I think three dose, no, they have to take, no? So total three dose will give a good response to protect us from this pneumonia. Besides this, I just want to add some, that immunization, vaccination, we are getting lots of blame that after getting vaccination, people are suffering. Just the ongoing vaccination for COVID, that much people are criticizing. And it is indirectly insulting us only, the health providers. Because when they blame something related to vaccine, we are the one who is receiving the blame. Just yesterday also, there was one rumor, one story that after vaccination at Mumbai, that is nearly now 20 days. Mumbai vaccine kapchi. Now, one patient, unluckily, she died yesterday, yesterday night, yesterday evening. And then there was a rumor that after getting that vaccination, first dose of COVID vaccine, her condition was not well, and that has resulted to the death. So, with the involvement of the local chairman of the local Ringphālāka, aja Ukhrul District lila ishiwui CMO na thānlaga pneumococcal conjugate vaccine kaji vaccine ithumwui mataimeikapta naoshinaobing zingkum akhawui azingli kap kaji. Kala vaccine hina ithumwui naoshinaobingli infection Streptococcus bacteria hina kazāt kachungkha shokhangasak, kala hiwui infection hina India li, kala ithumwui district li, ithumwui state li, naoshinao kachungkha kathi kasā kashok hiwui vang, chi protection leikhavai, chi khangkhavai, aja vaccine kathar akha, pneumococcal conjugate vaccine da aja date 7 June 2021 li launch sāhaira. Chieina avāva ngarā, mataimeikapta naoshinao zingkum akhawui azingli leida khaleibing hina rālaga, hikathā vaccine opportunity leida khalei hi rākapkhui sāngasakmilu, rākapkhui sāngasakngai. Hi kakap hina ithumwui naoshinaobingli kazāt zakkashiwui eina kachungkha prevention sāpaira kaji hi shitkasangna. Chieina vaccine hi saklāk kahai amanna. Vaccine hi private liva dose akhali lupā 2000li masuitāla, masuitāwui amanwui vaccine na. Chieina vaccine hi dose kathum kapki kajina, 6 weeks li akha kapra, 14 weeks li akha kapra, chieina 9 months li akha kapki kajina. Dose kathum khui kajina. Hi khuikahai atam tharan, naoshinaopa chili ithumwui Streptococcus pneumoniae na infection shokda khalei, kala hi eina kula sikapaiya kazāt kachungkha eina ngākshokshapra kaji hi yaruili, kala ava avā naoshinao leida khalei nathumbingli theingasakngaina. Chieina vaccination hi ishiwui District Hospital Ukhrul, kala District Hospital kachama Phungreitang chi apam khani hili vaccine hi kapkhavai apam hi somida lei. Hi thāda nathumli yarui saikorali theingasakngaina. The Tangkhul Express na UBC Youth Department wui Chairman Khuira Ashang Lunglengli project shimkhur kachiwui maramli khararchan kasāli, aja rāshungda project shimkhur china Ukhrul Town li essential darkar sālāk kahai shimkhur 500 lāngdali ngachonmihaira da hānga. Yāmeilu iramnaobing, lockdown hina ithum chotngarokser haira. Kathālala kachot hili phungkhongrum azak sāda ishi Youth Department na project shimkhur da otram kateokha manglala ngarānkhamina. Ithum apam dei dei pamsālala shimkhur akha kho kaji zakmai sāda kateokha mangla ngarānkhami kho ishi project hi. Aruirui rāshungda ishina zatrā kahai hili family 450 lāngda cover sāhaira. Arui hili mida khalei ishina yangda mida khalei hi tangtangwuili yanglaga chotmeikapta khaleibingli ishi executive na yanglaga or ishina kalikha matheikha tangwui chairman bingli ngasanlaga mida khalei sāna. Ishina yaoda khalei ot chili essential items, thao, dal, sugar bing zangsālaga aman chi 800, 900 chiwui aman eina mida khalei thangthangna. Ishiwui project shimkhur hi ishi Youth Department mangna masārar thuikida ayarwui eina donations khangachon samphanglaga mangā phaikar khuishapna da hāngngai. Chieina sharuk khuimikahai nathum saikorali, ot eina runu, in-kind eina runu, cash eina runu, yang eina ngachonkahai nathum saikorali ishi Youth Department wui vang eina ningshi kachungkha mida lei. Ithum atam kachida kachot kachāng hili shimkhur akha sāda katom ngarokchingsa da hāngngai. Kamjong Headquarter li Kuira Leishiyo Keishing, Hombal MLAs 43 AC Phungyar Kendra eina Kamjong area wui longnao kathānabing kala Kamjong Student Union volunteers bing langmeida Kamjong District wui DC la zangda Kamjong area wui committee wui maramli kala langmeida kashok kazang khavāt khalei saikora ngasan ngarumhaira. Kala MLA Leishiyo Keishingna ngarumsangda hāngluiya, chiya nathum COVID kakazā hili mangacheelāk alu kala COVID vaccination sāser khavaila hānghaira. Kala langmeida DC nala ngarumsangda hāngluiya, nathum khangachee katharing maleilāk alu, SOP mathālāk eina ngākmilu, mask mathālāk eina sangmilu, kalikhada kazāhai sālala treatment mikharan, kala oxygen mavātlākla ishi Kamjong District wui vang haimida leida, yaruili kala longnao kathānabingli phongshokmiluishitda hānghaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.